Já, ég held það. Er það ekki? Jú, það held ég. Föstudagurinn 5. maí. Já. Það er gríning á morgun. Hvað segirðu? Það er gríning á morgun. Jó, já. Kalli Prins. Er verið að grína á morgun? Það er verið að grína á morgun, já. Ok. Ekki að fylgjast með. Nei. Þú ert ekki royalisti, er ég. Nei, ég held að verið að grína þig. Nei, ég veit hvað þú meinar með því. Við þurfum ekki að fara nánar út í það hér. Nei. En við erum í royalista stuði, það er monarkían. Já, sko það er annað líka. Megi mátturum vera með ykkur. Í gær var May the 4th. Já, May the 4th. Sem er skírskotun í Star Wars. Já, May the 4th, eða eins og smámæltir myndu segja May the 4th. Smámæltir? Það ekki það? Akkur myndu segja þeir... Fourth? Segja þeir ekki? Nei, eða svona, eðmæltir eða þannig? R-mæltir? Nei. Skrollarar, eða hvað það? R, eða þú veist, er það ekki smámæltur að vera R og S eða svona eðmæltu? Hvað um einhver dæmi, það er áttum með á þessu? Ég veit ekki. Smámæltur? Já, þetta væri svona... Eðmæltur? Já, talaði eins og sér smámæltur og segðu aftur May the 4th. May the... Ég held að það sé bundið við S-in, sko. Ég er að segja May the 4th. May the 4th. Já, 4. May the 4th. Já. 4th. Þú veist, ég veit ekki. Það var einhvern endanlega cancelað fyrir að taka allar máliskur. Já, þú veist, R og S liggur náttúrulega saman í force, þú veist, þannig að það getur orðið erfitt fyrir R og S mælt að bera þetta fram. Talandi um erfitt, þetta er búið erfiðu markaður hjá mörgum þessa vikuna. Já, gær náttúrulega var allt tvílíka hafarið í gær maður. Já, veist hvað ég gerði? Ég hef bara aldrei séð svona. 2-faldan espresso, ég fóð þungurinn. Já, Lavazza þá eða? Já, 2-faldan espresso, Lavazza, tók 2 svarta. Já. Beint í vélina, ég nefndi ekki að hella upp á það neitt. Ég vil fá 2 svarta hólka inn í kerfið right now. Og þú varst bara svona hálfvíraður. Og ég leiti yfir markaðinn og ég fór inn. Bara allstaðar. Allstaðar. Ég segi að þetta er bara afslættur. Bæði dip, nákvæmlega. Það er þannig sem að maður á að hugsa þetta. Hér er bara afsláttur. Ég er ekki með þetta núna. Vísitalan var niður 7% á einn tímúti. 6,67%. Já, sko. Á einhverjum tímapunkti, já. En Lavazza er ekki að markaði. Nei. Eða sko ekki allavega... Ekki að hlutabréfamarkaði. Ekki að hlutabréfamarkaði, en hérna... Við þyrftum kannski að reyna að komast inn í það. Þetta er bara private. Senda einhverja posta og fá að kaupa einhvern option á þetta. Ég veit ekki. Að safna í pingisjóð og fjárfæsti í Lavazza. Ég fór náttúrulega bara þungurinn í Ölgerina í staðinn. Hún á ekki að vera að lækka. Það hefur verið að selja meira og meira Lavazza. Akkur ætti hún að lækka? Einhverju banka sé að fara á hausinn. Ég segi það. En það er allan eitt bréf sem að helst lækkar ekki. Það er að sjálfsögðu SS. Já. Þannig að fólk er að halda í verðgildi þar. Tókstu eitthvað stöðun á þessu eða? Nei. Ég allan að sá að það var ekkert að lækka hérna miðbygg dags í gær. Já, ég stóð nú ekki mitt. Ég er ekki ennþá farin að inn, sko. Nei. Það hefði átt að vera löngu komin inn. Já, ég segi það. Já. En, heyrðu, sko, eins og við erum orðin vanir núna. Þetta eru öruggara heldur en ríkisskuldabréf. Fara í SS. Þeir munu framleiða þessar helvits pulsur, no matter what. Henda yngisbrettin á þetta. Já. Ok, það er kannski ekki garantít, en... Ég hef meiri trú á rekstri SS heldur en íslenska ríkisins. Ég ætla bara að segja það hér. Já. Ég myndi frekar, þessi skuldabréfa treytir hérna, þeir ætti að vera dippin í þetta. Talandi það, ég meina það var hérna síða sem að, hvað hét hún? Sem við vorum að skoða hérna áðan. Já, ég held að væri að koma með. Ekki aðhald ríkissjóðs heldur. Eitthvað opinber umsvif eða eitthvað. Já, opinber umsvif. Ég held nefnilega að vera að koma með að væri komið síða sem heitir opinbert aðhald. Já, opinbert aðhald. Það sem er sko, það er ekki hægt að hitta ríkisstarfsmann í sko 2 mínútna kaffispjalli út í búð. Það er ekki kaffispjall, bara út í búð. Og hann er búinn að segja, já, ég var að koma frá Köpen, við varum smá ráðstefnu. Já, þetta er, já, í stofnun okkar ákvaða við ákvaðum bara að nýta tíman, skjótast út. Það er ekkert aðhald hjá hennu opinbera. Þetta er orðið fáránlegt. Ég segi það, fólk getur kíkt þarna inn á þessa síðu og bara séð hvernig skuldirnar eru. Ég veit ekki, kannski við förum yfir það hérna á eftir ef við höfum tíma, ég veit ekki, skal ekki segja. Það er orðið garantít, við lærðum ekkert í COVID. Fjarfundir, eitthvað sem við þurftum að nota í 1,5 ár. Opinbera starfsmenn, þeir veit ekki hvað það er þetta. Þetta er bara farið. Taka Zoom-fund. Ég flýg bara út, við kíkjum bara á þetta. Þetta er skandall. Við köllum eftir aðhaldi. Tuði mér, það er einungis á þessa vögu. Herðu, sko, við hefum nú verið að við hefum lagt það í vana núna í byrjun þáttar að fara og grína launþega vikunar.
í boði Yuzu burgera. Já, akkurat. Sem eru heitustu burgera dagsins í dag á Íslandi. Og ég kom með launþega hérna sem að hefur reyndar fengið fleiri en eina tilnefningu. Og ég vil byrja á því að þakka Hrönnuðust inn hérna launþegar vikunar. Þar sem þið getur fundið það inn á Deep Into Pingjan Facebook-hópnum okkar. Það pinnað efst. Já, það bara búið að vera áhlaup. Það er búið að vera áhlaup, það er búið að vera mikið. Eftir að þetta gerðist. En mér fannst vera alveg tími til komin að útnefna þennan. Hann er búinn að fá, 3 tilnefningar í gegnum tíðina. Já. En það er hann Ísak Máni Grant. Sem starfar hjá Íslandsbanka. Já. Og hann hlýtur þessa tilnefningu vegna þess, og hér er umsögnin, veitir framúrskarandi þjónustu á hverjum degi og ávastar fé sitt eins og óður maður á meðan. Fáir sem skilja First North markaðinn betur en hann. Þetta er náttúrulega maður á okkar skapi. Við erum náttúrulega þungir inn í First North sjálfur. SS, búin að vera að veita þeim hérna aðhaldi gegnum tíðina. Já, við höfum fylgt þeim eftir. Já, þannig að það var gaman að heyra hvort að Ísak Máni hafi eitthvað þá að segja. Hann er með 5-falda gírun í play. Já, svo er það. Við vitum það nú ekki, en... Já, við vitum ekki hvort það sé upp eða niður. Ég veit að hann er með 5-falda gírun. En við óskum Ísaki Mána Grant innanlega til að hamingju með þetta. Hann getur haft samband við okkur. Kom ekki fram að hann er að vinna hjá Íslandsbanka. Já. Og óskum Íslandsbanka til hamingju með sinn starfsmann að sjálfsögðu líka. En við viljum hvetja fólk líka til að tilnefna einhverja samstarfsfélaga. Það var ekki hægt að horfa fram hjá Ísaki lengur. Nei, sko. Það var bara ekki hægt. En hann á inni Jössu, og hann bara hefur samband við okkur. Og þá er náttúrulega að byrja að nefna það að Jössu er í samstarfi með okkur félögum. Já. Og þar eru eins og ég segi, ég myndi segja þetta væri bara svona, þetta eru heitustu borgarar landsins um þessar myndir. Klálega. Og þú veist, þar er, ég veit ekki hvort að ráðherrarnir séu þarna, en þú ert með efri stéttina sem mætir þarna. Ég líka, sko, ég fór á Kúmen í Kringlunni og það sem að kórunar það konsept er Jössu-staðurinn þarna. Hann er algjörlega stórkostur. Já. Geggjuð þjónustan líka, nett starfsfólk. Algjörlega. Þau fíbluðust aðeins í mér. Fíbluðu mig, já. Þau voru ekkert meðan leiðindi við þér. Nei, þau voru bara fíblast í mér. Og en bara stórkostlega þjónusta, þau kunnu sitt fag. Algjörlega, við hvetjum fólk til að kíkja inn á Jössu, það er sama hvort það sé lágstjætt eða hástjætt, þetta er fyrir alla. Já. En eins og ég segi, ég get ekki lofa ráðherrum að þú reykist á ráðherra þarna, en það er alveg pottitt ráðherrar sem hafa fengið sér Jössu. Ef þið viljið sjá ráðherra, hangið fyrir utan þetta stúdíó þegar Chess After Dark er að taka. Þeir eru með á færibandi. Það er alveg besta leiðin. Við þökkum Jössu kærlega fyrir. Og þá held ég að sko, við förum nú aðeins bara svona að kíkja á við erum eiginlega með svona drekklaðin þátt í dag. Það má segja að ég er náttúrulega hinnar á þessar fréttirnar sem kom upp. Þú ætlar að vera með einhverja umfjöllun. Sko, ég er með verðmat á Airbnb sem ég tek fulla ábyrgð á. Gerir það fyrir að fólk sé að hólka sér inn á. Það er eins gott fyrir þig. Og svo var ég með smá umfjöllun May the 4th, be with you. Ok. Ég vil kannski aðeins að svona dreipa á fréttum vikunar til að byrja með. Svona, ég veit ekki. Ég veit, sko, með svona fyrsta fréttin sem er dettur í hug er sko metið virði gatnakerfis borgarinnar tvöfaldast. Já. Og það er bókfært virði á gatnakerfi borgarinnar, og hér stendur í dag er gatnakerfi borgarinnar eignfært á 36 milljarða króna sem er ríflega tvöföldum frá 2014. Nú spyr ég mig sko, hvernig er þetta verðmetið? Ég þekki það ekki. Ég myndi ekki verðmeta gatnakerfi borgarinnar á milljarð sko. Nei, ok. Þetta er náttúrulega búið að vera vandamál heilengi. Þú ert bara að keyra á Miklubrautinni og í dældir bara, og þetta er bara hryllingur. Já, gatnakerfi. Já, bara veginir og það. Já, það er bara talað um að þetta sé bara allt í steypu. Já. Ég fór einhvern veginn að hugsa lagnakerfið. Þú veist, íblagnir og allt það. Nei, þetta er bara gatnakerfi. Varanlegir rekstrarfjármunir Reykjavíkurborgar voru bókfærar 146 milljarða króna í árslok 2014 á verðlagi dagsins í dag, en rétt tæpa 200 í lok síðast árs og hafði aukist ríflega þriðjung. Hér kemur fram bróðurpartur þeirra er bundin í steypu, en það hlutfall hefur þó lækkað. Í árslok 2014 voru þær 85% á móti 12% hlutdeild gatnakerfisins og 3,2% fólst í áhöldum og tækjum. Og mér finnst þetta 36 milljarðar króna,
bókvært virði á gatnakerfi borgarinnar. Mér finnst það svona, hvernig verðmetur þetta? Er þetta ekki bara eitthvað fiff? Til að færa þetta, þú veist, veit en sko, ef ég væri að sjá það bjarta í þessu, ef maður hendi kúrikahattinum á sig og ætti hennar pening, einhver libbi, þá hugsaðu, heyrðu, ef við ekki að kaupa gatnakerfið, svo byrjum við bara að setja upp tolla allstaðar þess að þú kemur inn í Reykjavík. Þannig að allir í Kópavogi, Garðabæi, Hafnarfirði þurfa að byrja að borga fyrir að koma hingað. Borgum við upp á 40 árum og allir glaðir. Það er kúrikahatturinn. Svo er náttúrulega talað bara svona veggjöld á túrista og annað sko. Já. Talað það líka. Það gæti verið eitthvað svona, en þetta er væntanlega, þetta ekki bara stoppvirðið eða eitthvað? Hvað myndi kosta að leggja þetta allt? Ég veit það ekki sko. Nei, ég þekki ekki. Maður velti fyrir sig bara því að það er víða pottu brotin á götum borgarinnar. Ég held að það sé alveg óhætt að segja það. Og spurning hvort að það sé eitthvað verðmetið inn í þetta sko. Já. Hvort að það sé til lækkunar eða þannig sko. Þú veist, það þarf bara að fara að taka hattinn ofan fyrir þessu liði. Hvað þau eru snjöll. Þau eru góð í þessum leik. Bara einhver bulli. Financial shenanigans for dummies verður gefin út. Alltaf að fyndi að sjá hvað Dagur B. er ógeðslega góður að svara öllu svona. Þú veist, hann var spurður í einhverju viðtali bara hvort það sé tilefni til að hafa áhyggjur af rekstrinum. Og hann eitthvað, rekstur Reykjavíkurborgar er viðfangsefni sem að þetta er svona, það er alltaf að afvega leiða svo mikið sko. Ég er að segja, hann er besti pólitíkus landsins því að hann er bestur í að snúa út úr. Það er bara þannig. Út úr snúningar. Segur í júdó. Já, maður mæli þannig mæli ég stjórnmálafólk sko. Hann leggur júdó með tungunni, snýrði niður. Já, ég veit ekki. Einn nippon á því. En herðu, svo kom önnur frétt hérna sem varst áhugaverð sko, sem að kannski meira bara svona heimspekilegs eðlis. En það dróti tíðinda vissulega í tæknigeiranum þegar að frumkvöðull í gervigreind sagði upp störfum hjá Google. Og hann sagði því starfi upp einfallega bara til að geta tjáð sig bara hættur sem fylgja þessari tækni. Akkurat. Og núna eru rosalega margir komnir fram svona stórir þungavikta leikmenn í þessum bransa og eru bara farin að vara þannig við þessu að við séum bara að fara úr hratt. Ríki þurfa að grípa inn í og sko og það einhver hendiði fram að svona drápsvélmenni væru bara raunveruleg hugmynd innan 50 ára. 50 ára? Hlýtur að vera miklu nær. Já, þú veist, það er tala... Við erum alla að sitja að stoppa á þetta og eitthvað er að fara að gerast eftir 50 ár. Þetta er hann Geoffrey Hinton og hann basically saði starfið sínu lausu til að geta bara vara fólk við þessu. Og hann er að henda alls konar fram, svo kom viðtal við hann sem að var hjá Twitter, íslenski, Jesús. Já, Jack Dorsey. Nei. Ertu að tala um íslenski, sem er í hjólastólnum, býtu. Halli. Huglegur. Halli, já. Haraldur. Já, Haraldur. Og hann er, heldur svona svart síðan á þetta sko. Ég vil heyra að þú ert alltaf svona romantíkus meðan ég er kannski þekktur sem raunsæðismadur. Hvernig sér þú þetta fyrir? Það er eitthvað óttast. Er það? Það er eitthvað óttast. Ok. Þannig að þú ert jafnvel flindur því að ríki fara að grípa fram. Nei, aldrei inngrip frá ríkinu. Hvað heldur þú að einhver ríkispöpi sé að fara að gera þegar hann færir að kóða? Nei, ég er að segja bara, hvernig eigum við samt þá að sportna við því að tæknin tæki fram úr siðferði sko, þú veist. Og hvað ætlum við að gera? Ísland bannar þetta og hvað þá? Nei, ég er bara að segja ríkið bara heims. Bara ríkið á ekki að koma nálægt þessu. Það er bara prinsip. En hver á þá að þú veist, eigum við bara að treysta á að almenn skynsemi gera það? Já, bara eins og það er að gerast núna. Ég meina, það er ekki ástæðulausu að 50 fremstu hugsuður í Bandaríkjónum eru að stíga fram og reyna að stoppa þetta. Sko. Það er að hafa áhrif. Það er einkaframtæki þar, sko. En meðan það eru kannski engar reglur þetta, að þá er náttúrulega hætta á að, þú veist, kapitalismin taki bara yfir, skilur þú veist að því hraðari sem þú þróar þetta því meiri pening færðu og því hraðari sem þú þróar þetta því meiri hættur geta stæðið það sko. Já, eða við notum bara kommunisman á þetta og stoppum þetta bara og lefum ríkin að þróa þetta, hvað gerist þá? Nei, aldrei alveg að ríkið þróa þetta sko. Nei, bara það hefur sinn gang, það eru kostur og gallar. Já, þannig að þú vilt treysta á þessa einkaaðila sem að stíga fram og vara við þessu. Já, þetta væri ekki komið í lofti ef ekki væri fyrir einkaframtaki sem er á bak við þetta. Nei, það er alveg rétt hjá þér. Það er alveg rétt. En ef þú vilt stoppa þetta, þá fer þetta bara inn til ríkisins. Nei, ég er ekkert á þeirri skoðun, sko. Ég er ekkert á þeirri skoðun, en mér finnst alveg með að setja einhvers konar bara siðareglur í þessu, sko. Já. Þannig að við eigum að skrifa siðareglur. Það væri svona lausnin. Hvort sem það séu lögfestar eða ekki.
Það er náttúrulega það sem í gangi. Eitthvað skona samtök, eitthvað union í kringum þetta. Já, það væri mjög flott. Miðstýrið þess einhvern veginn. En það kom náttúrulega fram að sko út af öllu þessu backlasi, þá hann búinn að gefa út gæinn með ChatGPT, OpenAI, heitir hann ekki Sam Altman. Sam Bankman-Fried? Nei, ég held að hann heitir Sam Altman, ef þú googla það. Hann sagði að þau mun ekki releasa Chat 5 strax út af því að þau eru að treyna meira til þess að koma í veg fyrir edge case. Þannig að það þarf að vera killsvits á þessu helvíti sko. Nei, en líka, þú veist, fólk stekkur fram hérna, já, mun aukast svo mikið netsvik og eitthvað. En ef að gervigreindin getur búið til eitthvað sem býr til netsvik, ættum þá ekki líka geta búið til lausnina sem að best gegn því. Já, meðist fólk kannski svona hugsa full mikið út í svörtu hliðarnar að þetta geti, en hvað ef að þetta getur líka verið bara gott. Gott tól, bara fallegt tól. Það eru nú 2 stríð í gangi hérna í heiminum sem við vitum af. Borgarstyrjöld í Súdan, búið að vera í Jemen heilengi, á þess að sé eitthvað að tala um það, svo erum við Úkraínu. Drónaárásir, næstu í daglegt brauð þarna, mannlausar. Er eitthvað minni að hætta af þessu þegar þú ert farin að geta búið til mannlausa dróna sem sendi hvert sem er? Algjörlega, það er náttúrulega alltaf hægt að setja í það samhengi sko. En það væri mjög flott ef íslenska ríkið myndi segja, já, þetta er bannað. Ég er ekki að segja það. Hættu þessu rugli. Nei, ég er ekki að reyna að vera erfiður. En ég er bara að segja að þetta hefur sinn gang, það eru kostir, það eru gallar og við tveir erum ekki að fara að leysa þetta hér. En ég hef ekki miklar áhyggjur. Ólíklega. En herðu, sko, það er nú fleiri fréttir. Losun frá rekstri á Íslandi aukast 21%. Varstu búin að sjá þetta? Já. Guð minn góður, sko. Þetta er náttúrulega auðvitað. Er þetta ekki að aukast 21% frá því að það var hæst, heldur bara frá því í fyrra þegar COVID var og það var samdráttur í flugi og öllu þessu sko. Flugið er náttúrulega aukast mest hérna, alveg einhver veist, það er einhver þreföldun í flugi. En það er bara svona, minnst alltaf einhvern veginn fyndið að sjá þessa fréttir hvað þetta er stjórnlaust sko. Við erum saman í baráttunni, Addi minn. Já, við erum það. Og þó að við höfum verið að draga úr okkar erlendu ferðum, þá þarf ekki að vera ríki segja því. Og það er náttúrulega svo alltaf brjála á þessu leiðtogafundir sem á að halda hérna sko núna. Ég velti því fyrir mér samt, þú veist, er þetta ætlast í þess að þjóðaleiðtogar, þú veist, ríkja með 100 milljónir manna sé að ferðast í bara, þú veist, á farþegarými eða? Yfir hverju fólk brjála, enga farþegar? Já, enga þóttunum og þessu sko, þú veist, auðvitað er þetta einhvers konar álitamál en hérna mér finnst eiginlega þú ert bara með svo mikil öryggisgæsla og annað í kringum þetta fólk og það þarf að vera það á ástæðu sko. Já, akkurat. Það veit ekki, þú veist, það er annað ef að Guðni forseti eða Katrín fara bara með almennu farþegari með, þú ert komið með bara Frakklandsforseti eða Bretlands Macron, þá er þetta allt annað dæmi sko. Já, þetta bara. En svona er þetta, ég meina við erum samt ennþá, sko 2018 var hámarkinn náð í rekstrinum. Við erum ennþá langt undir því. Þannig að þú veist, 2022 var svona þokkalega. Þetta er mjög gott, við stöndum okkur vel. Já, 2022 var svona þokkalega eðlilegt og 2023 verði auðvitað svona nær þessu fyrir faraldur. Scenario. Já, scenario. Ég var að reyna að leita á íslenska orðinu. Já. Herðu, já, þetta er semst bara flugið sem að spæka þarna. Já, mest megnis sko. Já. Herðu, ert þú með hérna viltu taka smá Fourth? Nei, the Fourth be with you. Förum aðeins í léttari strengi. Í bóði Swap Agency. Já, swappararnir. Krafturinn er með þeim. Já. Krafturinn vera með þeim. Þetta er bara leikur einn að fá vinnu hjá erlendu fyrirtæki eða öfugt. Heyrðu? Þetta er bara. Þetta er líka svo gaman þegar maður byrjar að tala um þetta, þá heyrir maður að vandamálunum í kringu sig. Opnum umræðina. Heyrðu? Ertu með dæmi? Já, þú veist, ég er búinn að gefa besta dæmi. Amerísk eiginkona vina míns, flytt til landsins, sér fram á að missa vinnuna, swappararnir redda því, þeir eru launveitandinn, á pappír, samt er hún að vinna fyrir bandarískt fyrirtæki, hún er sérfræðingur hérna heima, skattafráttarnir, allt voða fínt, borgar launatengt gjald, allt sem sjallarnir vilja fá í vasan, lífarnir. Og þú veist, bara er hérna partur af íslensku samfélagi, flott mannskja. Var að heyra annars svona dæmi. Gæi sá fram á að missa vinnuna, þannig að hann þurfti að stofna eigið EHF og vera eigin hann fór í gegnum allt byggið og hann þolið ekki sko. Sagði, ég vil bara vera í vinnu á þessu fyrirtæki. Þetta er líka ógeðslega flókið. Ég vil ekki vera pussaður út í eigin rekstur til þess að vera aðil í íslensku samfélagi
og hann bara viski að swappar honum en þú veist, þá hefði hann bara getað samið swappara heldur áfram vinnunum sinni hjá fyrirtæki sem minnum frá Spáni og væri bara launamaður. Hann hefði sparað sér sko 20 ef ekki 100 klukkustundar. Líka út af því að þegar þú ert komin í rekstur, þetta er rómantík. Það dreymir held ég flesta hérna, gefa út bók, gefa út spil, eiga í EHF og það sem þú áttaði á þegar þú ert komin í EHF bara, heyrðu, fuck, það er vaskskil á 2 mánaða fresti og ég þarf að halda bókhald og ég þarf að ráða bókara. Alls konar veginn, það er raunsæði sem kikkar þar inn. Já, en þú veist fyrir viðkomandi, bara swap, fullkominlaust. Ekki spurning. Og fyrir fleiri sem í sömu stöðu, ef við þekkið Íslendinga sem eru búin að búa úti og að koma heim, vilja halda vinnunni, tala yfir swap. Já, ekki spurning, þetta er bara eitt póstur eða símtal. Já. Og þau bara græja þetta fyrir þig. Nei, þau eru með faxtaki. Já, nei, þau eru ekki með það. Nei, þau eru nútíminn. Tjekkið á Swap Agency. Heyrðu, may the 4th be with you. May the 4th. Sko, þetta er drullu áhugaverð saga. Ég nefnilega hérna, ég ætla að vera með lengri dialóg Lucasfilm síðar. Já, ok, spennandi. Þú kannast við Lucasfilm? Já, ég hef nú með þess að lesið bara það, sko. Já, ok. Þannig að þú getur sagt sameiginlega frá því. Já, mögulega. En sko, punkturinn í dag í gær var 4.4. Sem kallaður May the 4th be with you. Sett á Star Wars-lagið. Það var árið, ég gleyndi að preppa þig. En sko, það sem að fæsti vita eða átt að sjá er að það er dag 11 ár síðan að Disney keypti Lucasfilm. Býta aðeins? Vissirðu það? Býta aðeins? Já, og spilar þetta. Já, ok, talaðu mig. Já, vissið þú þetta að Disney ætti Lucasfilm? Já, ég vissi það út af bara ég áskrifandi af Disney Plus. Já, sérðu allt efnið þar og það er allt Star Wars efnið þar. Já, og sko, Lucasfilm er stofnað árið 1970 af engum öðrum heldur en George Lucas og ég ætla að spyrja þig, veistu hvað önnur vinsæla sería var inn í Lucasfilm? Nei, jú, þannig að Mandalorian, nei, það er náttúrulega Star Wars. Það kemur eftir á. Þetta er Legendary. Nei, segðu mér. Jú, já að vita þetta. Ævintýramynd. Já, Indiana Jones. Já, alveg rétt. Ég var að segja, ég er ekki að tala um uppáhaldsmyndina þína Indiana Jones, heldur originalinn. Ævintýramyndin Indiana Jones. Jésús minn. Heyrðu. Indiana Jones, já. Ekki þykjast ekki þekka þetta. Heyrðu, þeir talaði við mig. Kaupa Lucasfilm á $4 miljardar 2012. Ég held 2 árum undan keyptu þeir Marvel á 3,96. Já. Þannig að þetta voru alvöru fjárfestingar þarna. Þú veist, 2012 eða ekki? Jú, það sem er áhugavert. Hugsaðu hvað þetta er búið að spæka síðan, sko. Já, sko, ég er að koma með þann djúr. Það er nefnilega það sem ég veist áhugaverðast. Disney var nefnilega ekkert að kaupa þetta til að tróða þessi í einhverja tannkremstúbu og bara kreist út, sko. Nei. Þetta er á milli 2015 og 2019, búin að eiga þetta í 3 ár. Manstu hvað kom út margar Star Wars myndir? 2015 til 2019. Já, voru það ekki 3? 5. Já, það kom hann Solo þarna á milli. Solo og Rogue One. Rogue, já. 3 áraðin borguð upp kaupverðið. Ok, þetta borgar sig upp á einhverjum 7-10 árum. Hittar þá bara pjúr gróði, hérna 2. Já, eða þú veist með myndirnar og ég er með hérna yfir þessar myndir, sko, fyrsta sem kom út er svo sem að malaði gull, The Force Awakens, 2015. Hún var með tekjur yfir 2 miljardar bandaríkjadollara. Það var líka alvöru hæpi kringu það. Já, ekki komið út frá 2003 held ég. Hvað segirðu? Já, það var komið svolítið langur tími. Production cost var í kringu 350, þannig að sér það. Þeir eru að netta kannski 1650-1700 miljónum bandaríkjadollara. Já. Sko, svo kemur Star Wars Story sem var í Rogue One 2016. Hún fór vel yfir 1 miljard bandaríkjadollara. Og production cost á þessu er alltaf sama, eitthvað 200-400 miljónir, sem er slatti ef þú stærði upp á íslensku. Við erum að tala um 10 miljardar sem að kostar að framleiða þetta. Svo var hérna Last Jedi 2017 tæpur 1,3 og svo eina sem í rauninni næsir ekki á strik er Solo. Hún velti bara $400 miljón en kostaði $300 miljón. Þannig að þetta er nefnilega vant með farið, sko, að gera þetta. Þeir voru að dæla út. Það má ekki vera of augljóst svona cash cow, fattar þú? Já, sko, ég er ekki hættur. Þetta er bara svona inflation í gangi. Í rauninni, sko. En sko, í ofanalag, þá er Disney búið að gefa út nokkra míniseríur sem að þeir lönsuðu á Disney Plus. Þannig að það gerist aðeins setna. Það er held í 21 eða 22. Mandalorian, sem að sá ég einhvers staðar er með mest streamuðu seríum allra tíma. Er það? Já. Ok. Ég held samt að Squid Games frá Netflix sé nummer 1. Já.
Svo kom Obi-Wan Kenobi, það líka önnur hliðarserja, búin að gera fullt af einhver svona teiknimyndum sem við vitum ekkert en alvöru juicy. Það nefnilega sko inn á Disney Plus, það bara allt stappað af Star Wars dótið sko. Ég var að rúli gennum um daginn, ég bara skildi ekki. Nei, þetta rosalegt magn sko. Sammálaðir. Eitt áhugavert og í rauninni juicin í sögunni. Núna erum við búin að tala bíómyndirnar. Við erum búin að tala þættina. Hvað ætla ég að tala næst? Merch, já. The goddamn merch. Og ég með inputin í það líka. Já, sko. Maður núna aðeins að kynnast þessu núna með krakkana. En þú veist, þú manst sjálfur hvernig það var að fara í fyrsta Spider-Man náttfötin og annað sem krakki. Þú hæpast Ég var með Peter Pan. Já, eða þú veist þetta. Líka. En maður að finna þetta svo sterkt núna, eins og hvolpasvitin all the rage. Og ég veit ekkert hvað það heita, en sko, ef að guttin sér gaffal út í búð, mertu hvolpasvit, þá þarf ég að skoða vasana bara hvort hann sé bara að vera að stinga þessi vasana. Veist, þetta rosalegt hvað þau ná börnum með svona merch. Heyrðu, fyrstu 3 árunum sem að Disney á Star Wars seljaði merch fyrir $5-7 miljardar. Það kemur ekkert fram hvað framleiðin af því Hvaða ár var það, sagður? Þau kaupið þetta 2012. Já, nei, þau kaupa Marvel 2012, það ekki? Nei, 2 árum undan, 2010. Já, þau kaupa Disney 2012. Fyrsta myndin sem þeir gera undir Disney 2015. En fram að því, þá voru þau búin að vera að selja Star Wars merch fyrir tæpa $7 miljardar. Já, einmitt. Þú veist, maður veit ekkert nákvæmlega framleiðin af þessu merch dæmi, en bara þú hugsar business case, þú veist, að kaupa rétt einhverju efni og hvað hefur allt í marga tekjuleiðir fyrir það. Við getum bara búið til spin-off-serjur, við getum búið til bíómyndir áfram, við getum selt merch og loka til að ég fara að ljúka mínu máli. Þetta ekki alveg búið að vera bara að dansa á rósum. Einhver frjór þarna segir, heyrðu, eigum við ekki að hendi 100 herbergja Star Wars Hotel inn í Hollywood Studios? Jú, góð hugmynd, gummi. Hvernig á þetta að vera? Bara allt Star Wars. Ok, hvað á þetta að kosta? $5,000 2 nætur. Og það var mikið buss í kringum þetta í byrjun. Svo byrjaði fólk að fara þarna og var bara, heyrðu, þetta enga veginn peningana virði. Og það enda á því að þeir voru farnir að borga með eða borga fólki til að mæta þarna og eitthvað bla bla. En mér finnst bara svona skemmtilegt. Hvað Disney er búið að ná að gera úr þessu? Ég held að það séu 7 myndir í bígerð á næstu 4 eða 5 árum. Sá þá í IMDb. Það er svona eitthvað mismunandi stages. Sko, þetta verður dálítið að vera svona. Sko, ég veit að grjótari Star Wars aðdáendur fagna þessu alltaf, sko. En þetta verður samt að vera svona smá limited supply á þessu, sko. Sammála því. Hugsaði líka hitt. Sorry. Ég bara tjúna. Gervigreindin að knýja mig áfram, sko. Að Marvel-myndirnar. Alltaf rusli sem búið að dæla út að síðan 10 ára. Það er bara fullkomin dæmi mynd. En fólk gleipir, það er ótrúlegt hvað fólk gleipir þessum Marvel-myndur, sko. En núna er fólk líka að kveikja. Þetta er sama helst strategi. Það er bara að vera að pumpa út. Ég veit það, sko. Ég er með einu enni, elska þetta og ég fer á hverja einustu bíómynd sem er eitthvað með Marvel. Auður með einu maður. Elskar þetta. Þannig að sjátt á hann. Mér finnst áhugavert líka að nefna sko að það sem eiginlega sko varðandi Lego. Þau náttúrulega merchuðu við Star Wars á sínum tíma. Það var eiginlega það var fyrsta svona samstarfið þeirra. Já, svona partnership. Sko. Það var Star Wars, það var 99 og það var talað um að það hafi bara bjargað rekstri Lego, sko. Og því að þeir voru bara í vandastödd og það tók einhver markastjóri við, fekk þessa brilljant hugmynd og náttúrulega síðan hafa þau gert með Harry Potter og öllu, þú veist, öllu þessu dóti, sko. Klína þessu öll á sig. Þau reyndar, eiga þau ekki réttina Harry Potter í dag? Disney? Nei. Ég held að það sé ástæðan fyrir að við erum að sjá hérna. Harry Potter sé ekki á Disney Plus. Hvað heitir auka seríuna sem búið að gefa út núna? Framhaldið, Dumbledore og allt það? Já, nei, það er er það ekki HBO Max? Gæti verið, ég þekki ekki. En allavega, þetta er rétt hjá þess með partnershipið því að Harry Potter er stór eins og í Disney görðunum og öllu því. Já. En þetta er að mér sýnist HBO Max á réttina af Harry Potter seríunum sem að koma. Það verður spennandi að sjá maður. Já, en bíómyndin? Það þá HBO líka? Þekki það ekki. En sko, þetta May the 4th be with you. Við erum flest að hugsa inn í framtíðina. Þú komst inn á gervigreitin áðan. Ekki hlusta okkur tala um þetta. Það er bara námskeið icai.is og við erum ekki að tala niður annan nám. Ef þið eru í miðlífskrísu, ekki farið neitt annan nám heldur en þetta. Þetta eru 6 mánuðir, kent alla miðvikudag. Þið kynnist fólki sem er bara, heyrðu, ok, hérna er framtíðin, eigur sér stað. Þetta er fyrir forstjóra, þetta er fyrir sjefa. Það eru þetta faktor líka, fólki sem kynnist þarna. Like-minded people, sko. Já, svo er líka annað úr þessu
öðru higher education námi sem fólk að borga dýrum dómi fyrir 90% segir bara ég lærði ekki neitt nýtt en ég kynntist Jóa sem viðburðarstjóri hjá Marel og það aðal kannski valjúið networking og það ég meina það bara í þessu það þetta networkaði fólk sem að hugsa gervigreind og ég held þetta sé mjög mikilvægt ICAI.is ekki spurning en þá tilbúðsverði og þetta náttúrulega framtíðin og það að fara bara læra á tækni sem að talað að taka yfir störf framtíðarinnar akkurat þannig að taktu advantage á því og skráðu þig be with you May the 4th be with you Herðu, ok en segir það aftur smámælt 4th be with you Herðu, ok, það eitt sem ég verða að nefna samt hérna sem að mér fannst ógeðslega fyndið og nú hefur verið að tala sko léna braskara vikunar og svona nei, við höfum verið að tala svona eitthvað svona lénvikunar og svona frá Ísnik í ársreikningaþáttunum okkar og léna braskari vikunar við ræddum það einhvern tímann í föstudagskaffi en nú erum við konum með léna braskara aldarinnar og það sem sagt aðili sem keypti vanrækslugjald.is og þetta eitthvað deep mind dæmi sko. Hvernig þetta þetta í hug? Þetta svo ógeðslega fyndið og ég ætla að lesa upp því miður samt sko búið að taka þetta niður ég held að það hefði bara gerst í gær en það sem stóð var sko ef þú fórst þennan vanrækslugjald.is þá stóð vanrækslugjald.is ásett verð 10 milljónir króna. Sýslumaðurinn á Norðurlandi vestra notaði léni til að innheimta vanrækslugjöld. Ég fekk póst að ég skuldaði vanrækslugjald á bílnum mínum og mér var bent á að fara inn á vanrækslugjald.is til þess að greiða þetta vanrækslugjald. Vá, ég vil mikið sagt að vanrækslugjald hérna. Þegar ég hringdi í númerið sem fylgdi með, þá var sagt að ég skildi nota vanrækslugjald.is en lénið virkaði ekki. Ástæðan fyrir því að lénið til sölu vegna þess að sýslumaðurinn á Norðurlandi vestra gleymdi að borga Ísnik árgjaldið. Nei, þannig að hann keypti það. Hann keypti það og setti 10 milljón króna verðmið á þetta. Ísland.is með þetta núna. Með hvað? Ef ég fer á vanrækslugjald.is, þetta undir Ísland.is á Google allána. Já, ekki samkvæmt Ísnik. Nú þetta ennþá skráð á hann? Já, þetta virðist vera, þetta á ferðinu á Ísnik og þá þetta ABH 200 Ætla hann hafi sett þetta á 10 milljónir eða? Já, ég veit það ekki. Þú veist, þetta minnir okkur á bara aldrei segja upp lén, eða þú veist, passa að segja aldrei upp lén. Nei, passa alltaf að greiða. Þetta léna braskari aldarinnar. Ef hann seldi þetta á 10 milljónir, þá var hann að fara að bjóða okkur á Jómfrúna. Við erum ekki að fara að bjóða honum, hann er að fara að bjóða okkur. Og sko, hann er að fara að bjóða okkur og hann er að fara að koma í þátt. Við ætlum að jafla á Jómfrúni á meðan. Þetta er það sem ég sé, bara vanrækslugjald.is, undir Ísland.is. Já, en ef þú ferð inn á þetta, þá er náttúrulega sérðu, þetta er náttúrulega Google bara með historíið, sko. Já, þetta er bara redirect. Heyrðu, Seigur hann maður. Já, hann er Seigur, ég veit samt ekki hvað hann heitir, en eða hún, skilurðu. En þetta er léna braskar aldarinnar. Herðu, mér langaði nú líka svona aðeins að dreipa á. Þetta er komið til sýslumannsins á Vestfjörðum. Er það? Já. Samkvæmt skráningarskírteini á Ísnik. Ok, það væri áhugavert að vita hvort það hafi verið keypt eða bara kært reyna. Hann hefur fengið sýslumann á sig sko, ég veit ekki alveg hvernig það hefur endað. Man ennir ekki í... Ef þið viljið meira safe, farið á kjarnhiti.is, tjekkið á því. Já, það er shameless plug hérna, kjarnhiti.is. Já, ég var að opna fyrir smá postlista, sjá hvernig það gengur, á kjarnhita.is. Skráðu ykkur þar. En sko, eins og ég segi, við erum svo miklir royalistar hérna. Það er auðvitað krýning á morgun og við býðum spenntir eftir því. Já. Og ég fór svona aðeins að lesa mig til þetta og það er náttúrulega allt í bál og brand þarna í Bretlandi. Bara svona eins og vísvegar annar staðar, ég meina það er yfir 10% verðbólga þarna. En sko, ég fór að leitast eftir því hvað myndi kosta bresku þjóðina þessi eina athöfn, þessi krýningarathöfn. Já, skemmtilegt. Og að mati sérfræðinga þá mun kostnaður við þetta fara yfir 100 milljón pund þessi eina athöfn. Jesús. Hvað er það? Ég veit ekki hvað pundi er í dag. Já, ég flettuði upp. Hvað er þetta, 17-18 miljardar eða? Já, þú veist, ég skal ekki segja. Nei, ok. En flettuði upp, þú veist 100, hvað er ekki pundið í kringum 160? 174. Það er 174, já. En sko, þetta er næstu því tvöfalt meira heldur en krýning móður hans. Það var samt boðið sko 6.000 manns, nú er bara 2.000 held ég. Þetta er, sem ég segi, tvöfalt meira en móður hans, hún var krýnd sér 1953. Krýning per kjaft er að hækka allt svakalega. En sko á þeim tíma kostaði athöfnin sér 1,57 milljónir pund.
1.570.000 pund sem á núvirði á verðlagi dagsins í dag 56 milljónir punda með samt áhugavert sko frá 53 þá hefur verðlag 35-faldast með þetta í Bretlandi sko, þetta áhugavert en sko það auðvitað allt brjálað yfir þessu þannig í Bretlandi en það eins og ég sé verðbólgan yfir 10% það eru verkföll og mótmæli út allt, læknar, kennarar lestastjórar og fleiri starfsgreinar sem að fara fram á hærri laun. Hvað sagði þér? Þetta fé ánhyrðis, fólki skítsama þarna þessari konungsett aðra sko í 10% verðbólgu þetta óneitanlega taktlaust og þetta virðist alltaf hitta á sko, í gegnum söguna hún Elisabeth móðir hans var krýnd 53 þá var eitthvað efnahagsvesen eftir bara seinni heimsstyrjöldina og ennþá eitthvað sömulegis pappinar var krýndur held ég 30 hvort það hefur verið 36 eða 8 eða eitthvað þannig að rétt, þú veist, á milli stríðsára sko, þannig að það hefur alltaf verið einhvers konar kreppa í gangi þegar þessa krýninga fara fram en þetta auðvitað mikið álitamál hvort að bara þessi fjölskylda í yfir höfuð að vera starfræk á 21. öldinni og það spretta alltaf upp þessar rökræðinu hvort þau sé að skila hagnaði eða ekki alltaf erfitt að líta fram hjá túristatekjunum sem að þetta að skapa sko erfitt að mæla þau áhrif en það hefur verið metið bara í 100 milljónum punda hverju ári svo sem erfitt óbeint að meta því að þessi túristar eyða auðvitað helling og þú veist þetta ekki bara flug og dæmi sko en Kalli sjálfur kallinn metin á 600 miljón pund sem hvað, já, $745 milljónir í því samingi og þannig að þú veist það spurning hvort að kallinn ekki bara láta úr eigin vasa sjálfur fyrir þessu Já, taka bara lítinn chunk Já Ég sé bara þetta Nei, ég meina að þú veist Þetta mínu boði Þetta náttúrulega sko, ok Það reyndar annað Ég hef rosa gaman að þessu, ég viðurkenni það Veist það skemmtanagildi, þetta hefur skemmtanagildi Það sko heilu sjónvarpsseríurnar þetta Já En ég bara svona veltaði fyrir mér hvort þetta sé ekki dálítið taktlaust sko, að vera með svona fjölskyldu, þú veist, þetta bara það sem þetta að segja að þau eru æðri okkur sko. Já, þetta svona fer gegn Mér finnst bara taktlaust að vita það að þingmenn á Íslandi sé að fara erlendi sem einhverjar bull ráðstefnur í því árferði sem staðan í dag. Þannig að þú veist, þá ég bara að tala þingmenn sem eyða sko milljónum í ferðakostnað sem við höfum ekki verið eyða á sama tíma. Engin prinsip. Þannig ég þarf ekki einu svona svara fyrir prinsip-laus ríkisstjórn þetta er ekkert bull en mér fannst svona rétt að dreipa eins á þessu þú veist því að þetta er mikið hittamálandi í Bretlandi og eins og við höfum verið að sjá það er bara læknar og þú veist kennarar eru bara ekki að geta náð endum saman þarna og þú veist þetta er svona frekar taktlaust bara allstaðar já þú veist allstaðar í heiminum auðvitað en þetta er bara svona búið að vera sérstaklega hávart í Bretlandi núna með, þú veist, verkföll hjá lestastjórum og þessu dóti og spítalarnir eru bara alveg undirmannaðir og ekkert fjármagn og allt í bullinu sko. Já, akkurat. En verðt að dreipa á þessu. Ég allan hlakka til að horfa á athöfnina sem slíka. Já, það var skemmt. Ég veit að þér er boðið. Já, við ætlum að krýna þið þannig í guðunni og leifa þær aðeins að vera með. Heyrðu, en já, ég er svona Já, það eru nú einhverja fréttir líka sem hættir að dreipa og þannig aðalega kannski bara svona að lokum frá mér með Vestló við fengun og sendin á Dýbind og Pingjan frá honum Andresi Jóns. Já. Alltaf velkomið fyrir fólk að það sér eitthvað áhugavert að pósta þinn á Dýbind og Pingjan. Virkja samfélagið og hann póstaði inn frétt þar sem á að tala að nemendafélag Vestló var að velta 152 milljónum. Já, þetta er geggjað. Og það er svona rauði þráðurinn í þessari grein er hún Andrea Steinsen sem að tók við sem féhirðir nemendafélagsins. Já, þannig er ekki fé án hirðis. Hún virðist vera að standa sig í stikkinu þessi stelpa. Já, hún tók við sko félaginu í 5 milljón krónu tapi. Var það eftir ykkur áttugaurana? Nei, það er nú 10 ár síðan. Hvað helvítið strótabú sem hún tekur við? 12-0 reyndar en það er nú 10 ár síðan að það var. En ég held að það hefði nú ekkit verið neitt sérstaklega skólanum hagstætt sko. Sælandri að prókura. Já, hver var eiginlega með prókurinn? Hann heitir Arnar Þór Ólafsson. Já, nei, ég sá ekki fjármál neitt í Vestló. Nei, ok. Ég var eiginlega ekkit komið með áhuga á fjármálum þá. Ótrúlega satt. Ég bara ætlaði að vera læknir á þessum tíma og eitthvað. Já. En allavegna, the tables have turned, en allavegna hún er búin að snúa þessu við í 12 milljón króna hagnað. Og það er viðtal við hana og þetta er náttúrulega bara... Elgseg, ég er gaman að þessu. Já, algjörlega. Þetta er líka
Hugsaðu, þetta eru 150 miljónir. Já, þetta bara stærri en mörg bara fyrirtæki sem við tekið verið, jólahúsið, íspilaútgerðin og þetta hún að gera bara í skólanum á, hvað ætla ég að segja, skólatíma. Já, já. Það eitthvað skrítið. En allavega við segjum allavega til hamingju Vestló og til hamingju Andrea með þetta. Það stórkostlega vel gert. Var hún bara einu þessu? Var engin með henni þannig? Já, ég segi bara til hamingju Vestló og Andrea, hún einn sem nafngreint innan. Hún féhirðir, ég vil fá hana bara inn í þessa ríkisstjórn, Já, það hefur jafnvel verið að bendlenni við næsta seðlabankastjóra, sko. Heyrðu, talandi eitt. Verðmat á Airbnb. Já, einmitt. Ég held ég viti hvað hans að tekjur hjá henn koma. Hvernig það samt með svona Airbnb? Þetta allt orðið rafrænt? Bara undirskriftar og annað? Allt. Það ekki það? Ef ég vissi ekki betur, þá þeir að nota Dokkubit. Já, ég myndi halda það, sko. En þetta náttúrulega, það ekki? Þetta bara, þú þarft ekki að skrifa undir einhverja pappíra og faxa það áfram. Ekki neitt. Ástæðan fyrir ég fór í viðskipti við Airbnb, allt rafrænt. Og algjörlega. Ég alveg vissum að Dokkubit, þau séu að nota Dokkubit. Já, ekki spurning. En fyrir ykkur hinn sem að spá í að fá inn viðskiptavinni, ekki prenta eitthvað út og láta þið skrifa upp á það og skanna það svo inn. Í guð annar bænum, sko. Skráðu ykkur á dokkubit.is. Alveg komið nóg að þeim óþörra, sko. Lítil, meðalstór fyrirtæki, við erum að tala um fasteignasölur, bílasala, art galleries eða þarna ríkisstofnanir. Já, bara allt saman. Þetta áverður rafrænt. Allt heila klappið og þetta mun á endanum spara ykkur bara heilmikinn tíma og peninga og ég þreytist ekki á að nefna það og bara þægindi fyrir viðskiptavinnin í guðana bænum, sko. Það bylting í gangi. Það var labbar einhver starf inn og það prentað át og skrifa undir, þá átt bara að labba strax út. Dokkubit, kynni ykkur þetta. Með þess sami. Heyrðu, það sem ég var að hugsa með Airbnb, það eru bara allir og ammaðira í dag að leiða út á Airbnb. Þetta bara the hottest shit in town. Sko, þetta svona mini-effort til að gera þeim skil. Ég nefnilega sá á einum postlista, veistu hvað Pershing Share Capital er? Nei. Veistu hvað Bill Ackman er? Já. Bill Ackman, hann á fyrirtæki sem er holding company eins og Skel. Skilur mig? House of, hvað myndi þetta þá heita? Skel. House of Pershing. House of Pershing, já. Já, og hann með keppni einu sinni ári fyrir held í Columbia, frekar heldur en alla skóla, þar sem þú kemur og pitchar investment thesis. Og þessi unnu, og þeir byrtu sem sagt presentationi, 60 blaðsjur, valuation og Airbnb. Og ef fólk vill, þá ætla ég að byrta þetta bara í dýpind og pingjan. Já, það verið skemmt. Ég langaði bara að dreipa á þessu út af því að þetta er allt í kringum okkur. Hefur þú notað Airbnb? Nei, ég hef aldrei gett það. Í alvörunni? Nei, aldrei. Ég held ég hafi ekki bókað mig inn á hótel bara í síðustu 5. Ég náttúrulega lítið búið að ferðast bara síðustu ár. En ég hef aðalega bara pantað hótel, skilurðu. Þú veist, í gegnum einhverja svona síður þegar ég hef farið. Booking og Expedia Airbnb, ég hef bara ferðast það lítið nema bara tengt vinnu. Þá er alltaf hótel eða eitthvað þannig, sko. Nei, maður finnur það núna, góðærisárin voru 2015 til 20. Ef það kemur svona tímabil aftur á okkar mannshafi, þú ert ekki að fara að sjá mig, sko. Ég er bara að fara að maxa kreditkortið mitt. Og ég er að fara bara í einhverja reysu, sko. Neyslu pjessins. Já, maður lifði allt og hófast á. Allavega, þá fór ég til Ítalíu, London og eitthvað, alltaf Airbnb. Ég held að tengi flesti við þetta. Sko, tekjur 2022, síðast ári, 8,4 miljónir dollara. Free cash flow, 3,2. Fyrsta árið sem þau skila hagnaði. Stofnað 2007, hugsaði þér. Þetta er löng vegferð. Það er ótrúlegt. Það sé fyrsta sinn þarna sem þau eru að skila hagnaði. Já. Þetta er náttúrulega commish. Koma sterk upp úr COVID. Ég kem inn á það. Fólk nefnilega átta sig ekki alveg á tekjumódelinu. Ég gerði það ekki sjálfur fyrir en ég las hennan texta. Og þegar ég hef oft spáði, ég er spenntur að heyra. Ég er ekki endanlega viss, sko. Svo ég svona grunni eitthvað. Skemmtileg saga, ég ætla að gefa þeim aðeins skil. Stofnað árið 2007 sem bed and breakfastlega hjá 2 gaurum í San Francisco. Þeir voru nýfluttið þangað, voru hönnuðir og eru áttu voða lítinn pening, vantaði að drífa tekjurnar og vissu af einhverju svona hipp og cool designer ráðstöfnu í San Francisco. Hugmynd, hvað með og semst öll hótel voru yfirbóku fyrir þetta. Hugmynd, hvað með að við kaupum Airbeds, Airbnb, Airbeds, leigjum þau út hérna á gólfinu, þú færð morgumat og þú getur bara bókað gistingu í okkur, $80. Þeir fengu 3 bókanir fyrstu helgina sem þeir gera þetta. Og voru bara, þetta getur gengið. Eftir þetta ákveður bara svona breyta öll sem voru að gera í lífinu, fengu einhvern forritara með sér vinsinn sem var útskrifaður á Harvard og
eða 6 mánuðum í að búa til þetta konsept fyrir hvert sem lönsa svo á ráðstefnu í Austin 2 bókanir, önnur að koma frá stofnandanum þannig að algjört flopp svo gerist aftur það sama hérna á annari ráðstefnu þú veist, allt lönsplan að gekk út á fyrir bara á milli borgaðar sem eru ráðstefnur og fólk byrjar að bóka og hérna við sækjum herbygginn, gekk ekkert það kemur eitt lítið triks þegar eru farin af áhyggjur af peningamálunum forsetakosningarna 2008 manstu hverju voru að keppa? Obama og hérna John McCain já. Þeir bjuggu, þeir eru náttúrulega hönnuðir til svona skemmtilegar morgunkorts umbúðir önnur af Obama og önnur af McCain skýrðu morgunkortni og eitthvað þetta var heldur bara Kellogg's en á pakningunum var allar upplýsingar Airbnb svona sölumaterial kostaði $40 stykkið og þeir seldu þetta fyrir $30,000 náða að bjarga hvar voru þeir að selja þetta þá? Bara á netinu okay. og í San Francisco og eitthvað þetta fór á flug, fekk national-wide coverage og Airbnb kemst á kortið þannig nafni komið hugsaðir samt bara hvað fyrirtæki eiga mikið undir markaðssetningu og svona sniður í markaðssetningu til að reyðja sér til rúm sko. Þetta er rauninni markaðssetning sem hefur ekkert með konceptið að gera en þetta er sama með CCP sagan af þeim sem við þurftum ekkert að rífa gekk illa, 99 hvað hefur að gera, hefur ekki að fá Sigurjón Kjartans og Jón Gnarr hérna Jón Gnarr verður amman og búin til hættuspilið gátt spil til þess að funda svona frekar mild versjón af því þetta er sambaralegt sko svona annað stönd sem býr til real value heyrðu, við þetta komast inn í Y Combinator sem er svona hraðall fá $20,000 í seed money rest is history sko, í dag, þetta eru 4 million hosts worldwide 394 milljónir nótta sem eru bókaðir hjá þeim 2022 þá kem ég að allt júsnum revenue take rate eins og það er kallað er 13,29% það er það sem þeir taka af hverju bókun það svo hátt? Take rate, já, og ég er með þetta fyrir Expedia, Booking og þá meðalverð per nótt $160 vondir ekki ofleiðilegt að segja svona mikið að tölum ég reyna að stoppa það sem er skiptumáli við elskum tölur hér sko, og það er talað og það er ekki talað 50% af veltu er ennþá í Bandaríkjunum sko, aðeins til að útskýra núna take rate sem var 13,29% það er gefið upp að ef þú ert að leigja út segjum bara $100 þá er eiginlega fixt að Airbnb tekur 3% af íbúðinni Semst, þú ert að leigja þín íbúð $100 Airbnb borgaði 97 svo er variable price eða breytilegt gjald sem að rokkar á milli þess að vera 5 upp í 15% sem þeir leggja ofan á Arnar, þú ert að fara að leigja út íbúðina þína já, hvað ætlar að leigja ná? $100 ok, flott þeir sitja á 111 inn á síðuna já, þannig að þeir raunni bæta við já, og það er þetta variable rate þannig að þú færð þeir taka síðan 3% tóknun af verðinu sem að þú vildir fá upphaflega, eða ekki? Jú, þú segir 100, þeir taka 3% af því svo leggja þeir ofan á að taka það sem þau taka á sig er samt hérna processing costs sem er bara greiðslugjöld og annað Stripe, Korta, Rapid, hvað þetta allt heitir og til að koma aðeins betur inn á það hérna þetta 13,97 var það þá bara meðaltals? Það er meðaltali af þessu þetta er alltaf breytilegt sko eitt sem er ástæðan fyrir að þeir eru profitable miklu meira profitable í þessu segmenti heldur en Booking og Expedia er út af því að til þess að fá fólki inn þá þarfst yfirleitt að vera með SEO þú þarfst að vera með hérna Facebook-auglýsingar eða jari þeir eru með 90% bara hérna direct þar sé að þú googlar ekki Airbnb þú fer bara beint inn en þegar þú ert að leita hótel í London þá googlar þú hótels í London dettur inn á Booking Booking borgar fyrir þitt klikk Airbnb borgar eiginlega ekki neitt nei, það hefur náða að hasla sér bara mjög sterkan völl þarna top of mind í hugum fólks þetta gerir það að verkum að Booking og Expedia er að borga meðaltali $6-9 per kuna sem kemur inn á meðan að Airbnb er undir $1 og þegar þú veist að koma allir bara beint inn þeir eru komið með þennan massa þetta er unreal tala í rauninni sko að þú hugsaður út í það annað með meðalverðin þeir eru líka með hærra meðalverð heldur en Booking og Expedia þannig að þeir að fá hærri tekjur og það kostar að minna að fá hvern og eitt kuna þarna inn þess vegna velti ég fyrir mér hvað er að gerast? Af hverju eru þið fyrst að skila hagnaði núna? Já, bara ná einhvern skala og ég veit ekki, ég er búin að reka 40 Hvað er svona stærsti kostnaðarliðurinn í þessu? Komstu inn á það eða? Nei, sko, þetta eru bara svona revenue metrikarnir sem skipta máli líka, ég ætla bara að segja þetta þeir eru með 6,6 miljón herbyggja, ég held að það hafi komið fram á þann
Booking til samanburðar með 2,7 miljón og Expedia 2,9. Þetta allt OTAs eins og það er kallað. Þannig að Airbnb stærst. Stærst, ok, tökum þá venjulega hótelkeði, Marriott, 1,5 miljón herbyggja. Þeir eru hvað, 5 sinnum stærri heldur stærsta hótelkeði í heiminum. Sko, það eru 3 case hérna, Street View, Bear Case, 4, Base Case og Bull Case, fyrir 5 mánu spá. Þeir eru komið í ákvæmt sjóðströmi, hagnaður. Base Case, fyrir hlutabréfaverði í dag eins og það er hérna $116 í gær held ég, at the end of the day. Gera ráð fyrir 22% vexti á ári næstu 5 ár og þetta verður orðið $322 eftir 5 ár. 22% vöxtur á ári. Árlega? Já. Ok. Og því að þeir segja bara maskinan dottin í gang, það er ekkert að fara að stoppa yfir þessu. Það er líka verið að gera ráð fyrir alls konar nýjum tekjuströmmum. Þau eru með það sem þú getur bókað hérna ferðir, svona engatúra. Þau eru að fara að setja inn tryggingar, þau eru að fara að setja inn heyrðu, viltu að við sjáum 3 auka vöruframbóð bara. Já, það er sniðugt sko. Æðlilega. Bear Case, sem sagt Bjarnar case því að þetta sé ekkert svo jákvæmt. Gera ráð fyrir að þeir eru búnir að píka. Þeir munu ekki ná fleiri hótelherbyggjum worldwide. Núna munu ríkisstjórnir byrja að hefta á þá. Ísland held í 90 daga sem þú mátt leigja út. Einhvers staðar 60 dagar og það er gert ráð fyrir bara að það verða alltaf erfiðar fyrir fólk að fara á Airbnb. Bara út frá pólitískum ástæðum. Já, og líka bara fólk muni gefast upp á þessu og eitthvað jari. Þannig að þau gera ráð fyrir að verðið muni falla eitthvað 0,6% í virði. Verðið $114. Svo það hérna bull caseið sem bara það verður allt á fokkin útdópinu. Í 5 ár, allt gengur upp, allt stækkar. Þetta verður 33,8% aukning á ári. Og ég ætla ekki að mæla með því fyrir neitt að fjárfesta inn á einhver X verði eða gera eitthvað. En ég ætla að posta þessari presentation inn í Dýbund og Pingjan. Þannig að þið hafi áhuga og eins og spurningi þín, býtu hvað er kostnaðurinn og fleira, bara kynni ykkur þetta. Já, þetta sko, ég var að googla þetta en að mortgage or lease payment take up the biggest chunk of your monthly expenses. Ok, en þetta er að finna Airbnb. Já, ég er að finna bara þeirra stærsta útgjaldalið, sko. Því að þú veist, þetta er náttúrulega kommiss. Já. Þetta eru íbúðir skilur á vegum annars fólks, þeir eru bara milliliður. Þannig að ég er að reyna. Þú veist, auðvitað mannauðskostnaður og eitthvað svona, þú veist, þetta er. Hann er samt vínandi í stóra samhenginu. Já, einmitt. Ég held að sé fæslugjöldin og því að þau geta verið 23%. En þau rukka náttúrulega kofvera það. Hvað við? Þú veist. Þau taka það á sig. Já. Nú, já, ok, já. Þannig að, einmitt. Þá er þóknunin kannski ekki alveg þessi prósenta sem þú nefndir þarna. Jú, sko, take rate nettotalan sem að situr eftir. Já, take rate, já. Ég hafði ekki heyrt þetta orð sjálfur. Heyrðu, en áhugavert, þú setur þetta inn á Dýbund og Pingjan og fólk má endilega kommenta þar. 60% verðmat á Airbnb. Já, en við, Yngvi, nú erum við að fara á Jómfrúna. Já. Sem ofta áður og vonumst að sjálfsögðu til að hitta einhverja ráðherra. Já. Og ég ætla að henda mér í, ég ætla í Timbraðamannsins í dag. Já. Ert þú búinn að ákveða þetta? Ég ætla að halda mig við ákvæðslagaða Hrafnalaxinn. Við grunaði það. Já, ég þarf bara. Ég get ekki skipt úr Timbraðamanninum, sko. Þetta er bara svo gott, sko. Veistu hvað er að gera á Jómfrúnni? Ég tími ekki að fara í eitthvað annað, sko. Veistu hvað er færustu að gera? Nei. Taka hálfa. Já, ég hef vissulega verið að vinna með það, sko. Já. En ég ætla í heila núna. Já. Svo líka fyrir þá sem eru að fara í fyrsta skipti, ungi pleppar að hlusta. Nenni ekki að taka tengdó, vilja bara fara strákanir. Það er regla, þegar þú ferði í fyrsta skipti á Jómfrúna, að þú tekur ákveðið skot. Það er bara regla. Já. Og ekki kannski skot eins og ég gerði. Já, þú miskildi þetta þegar við tókum því í fyrsta skipti. Dreipa á því. Já. Við vorum að afsveina því þarna fyrir hvað, 2 árum. Já. Fær skotið og allir, skál, taka sippið. Ekki skjóta þessu. En þú skýtu því. Það var ekki gott, sko. Heyrðu, þetta er regla. En tjekkja á Jómfrúnni, við þökkum þeim kærlega fyrir samstarfið, minnum líka að það styttist í sumardjassinn og allt sem því fylgir. Og með þeim orðum held ég að við látum þessu bara lokið inn í dag. Já. Yngvi, takk fyrir viðveruna hér í dag. Það var ekki fyrir sig að ég myndi mæta. Hvað segirðu? Ég var allt og þunnum fyrir þetta shit. Nú var það bara beint á Jómfrúna. Það var tvísýnt á tímabili en ég þakka þið fyrir komuna. Og við heyrum í ykkur bara, næsta þriðjudag, ekki? Sko. Eigum við aðeins að vara við næsta þætti eða? Bara aðeins. Hvað var það? Nú er ég að hugsa. Bitu. Nei, er það? Ekki. Þurfum við þess? Sko,
Ok, bara mín viðvörun til fólks er þessi. Ársendingurinn næsti er svolítið svona eins og að lappin á bar út á landi. Þú ert illa peppaður, góðan gýr. Þú kemur inn og það er línudans í gangi. Allir bæjarbúar er línudans. Hefur lent í þessu? Nei, ég hef ekki lent í því, sko. Þú veist hvað línudans er? Já, ég þarf ekki að útskýra það. Ekki allir bæjarbúar, en jú, maður hefur séð línudans. Já, þú komið inn á bar út á landi og það er bara þannig kvöld. Það er línudans. Og svona maður átt að sig ekki á því, er þetta við barinn að sakast? Er þetta eitt slemt kvöld? Er þetta alltaf svona? Og þessi ársendingur er svolítið svona, skilur. En við getum allan, sko, við náttúrulega vorum... Skilur þú hvað er að fara? Já, við vorum búin að lofa því samt í Livio-þættinum eftir hlustun svo á hann. Það vorum búin að lofa því að þetta er í síðasta svona heilbrigðis eitthvað. Já, við fórum alveg út af sporinu með það. Út, sko, en næsti þáttur er svona, kemur inn á heilbrigðis geiran, vissulega. Þetta er stórskemmtilegt, þetta er stórskemmtilegu þáttur næsta þriðjudag, ég þóra fullir að það. Léttur línudans fyrir suma, en góð bar enga síður. House of Scale gæti komið þarna fyrir, það er aldrei að vita. Ég skil hvað áttu við. Herru, við þökkum kærlega fyrir í dag. Bæjó. Já, bless.